Tuloy lang, gago mag-discard. Tangin na mo! Gago! May daya ata to, pre. Sugar bang. Kailangan 3 lang taya rito para manalo. Boom! Bam! Inasarap. Tuloy lang, gago mag-discard. Tuloy lang, gago mag-discard yan. Lalo pag nag-scatter yan, pre. Talagang million yan, sure ball yan. Million yan, men. Ayaw lang pagbigyan eh, oh. Please, isang pasok lang, isa lang, men. Pagbigyan mo lang kami. Isang pasok lang, men, please. Sugar bang bang, please. Gago! Tangin na mo! Tangin na mo! Tangin na mo! Gago! Pag Bigay mo naman, maawa ka naman, uy. pang 500, 1,000 normal spin ata yan eh. Ay, tangin mo. Hindi, may daya to, men. Kasi kung 1.5 lang taya ako dyan, kanina pa nag-scatter yan, men. Promise. Pagod! Oh? Parang may daya siya, pre. Pag max, putok na malaki, no? Pero pag nag-scatter naman, yun kagi. Ayun na. Ayun na. Gusto pera mo. Tiwala lang. Gago, ayaw, pre. Pang. Gago. Pang. Teka. Aray. Wait lang! Gano'n, naglag. Ano yung naglag? Nakiingot, naubos. Tong ina mo. Tukoy na tira. Di mo pinigilan jet, gago. Naubos pa. Benta mo muna, salila mo muna yung Ferrari mo. Gago. Tangina nito, maduga, pre. May daya yan. Putang ina.